Simba neyagwonchokanana gakoa abang'ina chi t-shirt. Onye, tiga, tiga ndateba edageka eyemo, onye nkorwa chi t-shirt, chibesa chiane korwa omobuko, ere oirwe chibesa chia affirmative action, chia abang'ina, chi'ebiombe, obekire mobuko, barire bachire ba, ba, ogorire nywete chigari gose nisato, na enyomba oagachire mwate iga iga. Gaki tari nkorigia nonya nesigati rende abang'ina. Ee, gose ereso. Tiga mbatebi, tiga babe prepared. Batebe ng'a Simba naye gwatomoreterete. Ninche nabogoreti. Ngosaba monyabere. Monyabere. Toigwanaine? Ee, abanto aba twataarete nabarabwo, abande baonchoki, omanyete barengerete ingoika iga, twansa oboibi maata. Abande baagotire, gaki ase emiaka yane, ng'onchoke ng'anse koiba, ninyore okoragereria ekiagera ase engencho barabwo baragereiri. Engoteba ng'a ti, tiga batigane amaragererio abo, inche tiga nkore egasi. Tagete ntigere iga onde bwensi otenene insaranse ase. Abanyaribari baminto ba kiogoro seito mbuya more? Ntango ntango mbuya more? Mbuya mono. Your Excellency mbuya ase ogotarera seito iga iga Nyaribari twendereri ng'a mbuya mono. Abanyaribari baminto amasikani twarorire korwa rogoro ikorongo Nyamasibi gotirimboka Masimba, Gesusu, Kiamokama all the way togaeta paka Birongo twaikire seito iga iga. Amasikani abanyaribari mworokire namanene.